los 80 cercano, con la Tomás en el cielo, no me queda ni el consuelo de algún hijo o un hermano, solo sobrinos lejanos que llaman a las perdidas a preguntar por mi vida, hasta cuándo va a durar. Y hoy me acaban de mandar la señora que me cuida, pero esta señora no me gusta, no me cae bien. Mira, en todos los rincones tengo que estar precavido, pues si me hago el dormido me revisa los cajones. Andamos a los tirones, le dije que era metida y se sintió incomprendida. Pedí me dejara en paz, me dijo, no vengo más, la señora que me cuida. Ahora que no es tan extraño, no me hallo. Pasé dos noches despierto, a la señora extrañaba, en silencio la llamaba y dejé el salón abierto. Pero quedé boquiabierto, la vi volver decidida, me traía de comida milanesa con puré. Me dijo, ya no me iré, la señora que me cuida. Luego a la hora del baño me miró fuerte a los ojos, tenía fuera un enojo, pero ocurrió algo extraño. Ella dijo, lo acompaño, y comenzó la embestida. Cuando la vi desvestida, no quise presentar lucha, y entró conmigo en la ducha, la señora que me cuida. Ay, el amor, pero ando un poco cansado. Tiene razón la señora, ando medio fatigado, entre amores y mandados se me van todas las horas. A ella que es la protectora de mi salud resentida, le daré un poder en vida, así de todo se ocupa. Bueno, creo que me engrupa la señora que me cuida. Tiene una cara de buena, se adivina con mirarla que no la han querido bien. Por fin mi casa vendimos para comprar tras las sierras nuestro lugar en la tierra que entre los dos elegimos. Que ya fuera decidimos con la plata recibida, la pobre muy compungida en este hogar me dejó. Estoy entretenido, jugamos a la escoba de 15, bailamos, hay muchas señoras, me sacan todas a bailar, pero la extraño igual. La pobre muy compungida en este hogar me dejó, pero nunca más volvió la señora que me cuida.